Women's Trading Organization Headquarter Tura dingtang dingtang wholesaler-rangko organization-ni gita nirokeaha. Aro license dongoba ge·sa mangmang GST tax mangmangko game chalaenggipa bading chiwalgiparangni kosako badi ka·aniko dakangaha. Kobor ra·timgiparangna parakatani gitade Monica Momin WTO-ni President Turao galamal dokanrangkosan ong·aigija wholesaler dokanrangkoba license-rangko check ka·aniko dakon mitam bading chiwale cha·enggipa gipin jatrang aro malik dal·dalgiparangni GST tax mangmangkosan game gimik bostukoan palaniko dakenga aro palna on·gijagipa bosturangko jekai tobacco uarangkoba ra·nape palengani gimin uamangni kosako raka ja·kuko de·e uamangko badi ka·anikoba dakaha ine parakataha. Unbaksana indake ong·gija kragija bading chiwalaniko dakenchim ong·a ong·ode, A·chik ma·giparang ong·e chinga raken ja·kuko de·gen aro champengatanikoba daken maina A·chik ma·giparangsan ong·ja A·chikrangde on·tisa bostukoba palbo gimiknan license dongna nanga. Uni gimin an·chingni a·songo gipin jatrangsa re·bae business ka·e crore crore lakh lakh tangka paisarangko man·e re·angtokenga ineba Monica Momin parakataha. Dingtang dingtang koborrangko man·ani gimin chinga sakgittam wholesaler-ko chinga da·alo nirokaha, niataha, nigimina chinga check ka·aha, nigimin ua wholesaler-ara tobacco ra·napemina uamang supply ka·baenga aro uamang wholesale on·enga. Tobacco uamangna, tobacco license uamangna issue ka·gimin district council-niba mamingba dongja, nigimina bisongde iani kosako, district council-ni kosako skatang dakemina illegal ra·baenga aro iano bisong wholesale-ba on·enga, jerangan IP Gupta aro Sanjay Prasad aro Hari Gopal. Ia mande sakgittam, bisong sakgittamni chinga godown-ko ba galamal dokanko chinga re·angaha, unon bisong chingna galamalni license-ko chingna mesoka. Nigimina uara galamalni license-ara bisongnara dingtangmancha cha·ani ringaniko wholesale on·kan ine mingna issue ka·gimin license-an. Uchin bisongde da·oni gita poison ong·gipa bosturangkoba ra·bachapemingna bisong iano distribute ka·enga aro wholesale on·enga. Aro indaken iano Turao license gri bisong ra·baeming gimikna GST tax mangmangko gamemingna pala sim·aniko dakenga. Uni gimin chinga ma·gipa dolni gita da·alo check ka·aha aro chinga da·alo thanaona uamangko bimingrangko ra·baemina chinga FIR-ba ka·aha. Dikemina chingni ianon dike uiatanide chinga ma·gipa dolni gita jemangan illegal supply-rangko ka·genchim, chingade raken champenganiko dakaigen, aro chingade iakode nirok sandiaigen, mainanoba iarangde an·ching district council-na maming revenue tax-ko man·gija, indinari ino kamae crore crore lakh lakh-ko bisongde kamaemingna songtangtangchi noktangtangchi ra·angna gita man·enga. Nibo, A·chik jatrang, an·ching name niatna, an·chingni a·songo A·chik jat inggipade maming license gride kamko ba bading chiwale cha·na gita man·jaenga. Indiba, ian dake dal·dalgipa malikrangde ge·sa mangmang license-ko tarien gimik dakgipa bostuko ino ra·bae palenga. Aro uamangara maini a·sel an·chingni Garo Hills-o maia donga? Uni maiko man·ani a·sel bisongara skatang dake ino palna sim·na man·enga? Ma bisongkode mikkang nina man·aia, maming license gri ra·bae bisongde iarangko supply ka·na gita man·aia. Jekon agangenchimode re·anggipa somairango an·ching A·chik dake cha·pagipa manderangkode maina rim·a? Bisongba license dongja, bisongba license dongja. Apsan GST tax-kon bisongba game ra·baa. Indakode bisongkora maina rim·skaa A·chikrangkode? Indiba da·alo gipin jatrang wholesale, da·oni gita galamal mangmangchi, wholesale license mangmangchi ra·bae bisongba palenga. Jekon agangenchimode su supply ka·baenga. Indakenchimode bisongde maike GST tax gama mangmangchi bisongkode maina ra·chakna man·a, bisongkode maina rim·na man·ja? Uni gimin ia chingni question-de, A·chik jatkosan ong·aigija, mikkang nitegija, dal·gipaba ong·china, chongipaba ong·china, gimikkon niamgri bading chiwalenggiparangko, niamgri supply ka·baenggipa bosturangko rim·na nangchongmota ine chinga da·alo FIR ka·aha aro unbaksana chingade indakgipa manderangko chingani dongjawa aro business ka·enggipa manderang jerangan da·alo chingni check ka·gipaoni saksa IP Guptade bisongni wholesale jean galamal dokanni license dongachim, ua mangmangba bon·jok, da·o indita crore crore lakh lakh kamaeba bisong uko mangmangba district council-na revenue tax mangmangkon gamjaengjok. Uko chanchiatgenchim ong·ode sana loss, an·chingni Garo Hills-ni department, Garo Hills-ni district council-na bilongen loss ong·engjok. Iako chanchiate nigenchim ong·ode, uni gimin iarangkode nirokna nangchongmota. aro re·anggipa somairangoba darangan iani gimin champenganiko daka, rakken champengaigen, chingaba jean license donga, jean lekka donga, ra·bae palchina, indimangba skatang dakemingna ua galamal dokanni license-rangchi skatang ra·bagipakode chingade check ka·aigen aro chinga chingni government-na on·anio government jako ra·jaode chinga ma·gipa dolni gita iako nie dongjawa, chingade check ka·aigen aro kam ka·angaigen aro indake illegal supply ka·gipakode chingade Garo Hills-o nokchaknaba man·jawa. Nanganode chinga chingni ma·gipa dolni gita TNT-koba chinga bisongko cancel ka·kan chinga dabianiko dakgen aro skatang dakemingna Garo Hills-o napaeming ID card, maming ID proof donggija, badingchi wale cha·aniko dakna gita man·chongmotjawa ine chinga iako da·alo rakken agananenga aro jegalaniko dakenga. Aro mejal re·anggipa somai mangmango iani giminan Prodip Birini bidingon dingtang dingtang NGOs-rangba ini giminan hala ka·achim. Uni gisepon da·aloba mai dake ia bosturangko skatang ra·napana man·kuenga, banoniko ia bosturangko man·kuenga, uko chanchiatgenchimode maio mancha base ka·emingna bisongara MRP donggijagipa bostunara GST-ko gamenga. MRP donggijagipa packet-ara GST gamnaba donga, indiba iano MRP rate-an dongjagenchim ong·ode, maio base ka·emingna, maio pangchakemingna GST-kora gamgen, maming rate dongjagenchim ong·ode, uno maming MRP-an dongja. Uni giminan haida skatang dakemingna, ian dake bostu ra·napae palenggiparang skatang dakemingna business ka·na man·enga, sandijani a·selan. Da·alo indake sandigipa donggenchim ong·ode, skatang ong·jawachim. Uni gimin chingade rake jegalaigen, indakemingna mikkangchi indake dakangako man·ode chingade nie dongjawa aro mikkangchiba rakken kam ka·angkuaigen.